Проект «Спорты уӕлахиздзаутӕ» сывӕллӕттӕн фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕуы акци «Фӕллоймӕ ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинад» сарӕзта Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт. Мадзал уыдис Тӕмисчы санаторийы. Архайдтой дзы олимпаг чемпион Бӕройты Хасан ӕмӕ дунеон ерысты чемпион Мӕхъиты Иринӕ. Нӕ номдзыд спортсментӕ сывӕллӕттӕн фенын кодтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Спорты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ сывӕллӕттӕ сты нӕ сомбон ӕмӕ сын хъӕуы спорт бауарзын кӕнын. Проект аразджытӕ та фидарӕй зӕрдӕ вӕрынц, ахӕм мадзӕлттӕ дарддӕр кӕй араздзысты, уый. Архайдзысты фӕсивӕд спорты алы хуызтӕм разӕнгард кӕнынмӕ. Спортмӕ, хорздзинадмӕ ма цас фылдӕр ууыл бакусӕм, уал уыдзӕни нӕ фӕсивӕдӕн дӕр хуыздӕр, махӕн дӕр ӕнцондӕр. Цас фылдӕр сыл абон мах бакусӕм, уыйас уыдон уыдзысты райсом рӕсугъддӕр, тыхджындӕр, мӕнӕниздӕр. Ацы хъуыддаг нын фыццаг хатт нӕу, цалдӕр азы йыл архайӕм, Дзӕуджыхъӕуы дӕр вӕййы, хъӕуты дӕр ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд архайой, цӕмӕй фӕсивӕд уой ӕнӕниз спорты хъуыддагмӕ, цӕмӕй хӕстӕгдӕр уой, кӕмӕйдӕр сӕ райсом стыр уӕлахиз адӕм рауайдзӕни, фӕлӕ нӕ фыццаг хъуыды ууыл мӕ нӕ фӕсивӕд фылдӕр ӕнӕниз куыд уой, ууыл архайӕм ӕмӕ ууыл кусдзыстӕм дарддӕр дӕр.